Ɛeslama-nwen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Acḥal deg-wen ass-agi yeddmen tektabt deg ufus-nwen ad tt-teɣrem, ama di likul, ama deg uxxam, ama di lxedma-nwen? Fiḥel ma nniɣ-awen acu d taktabt, neɣ acu d ṣṣifa n tektabin yettwafen gar-aneɣ ass-agi. Zik di lweqt n lenbiya, tiktabin ttwaketbent ɣef tilwiḥin n wakal. Deffir kra n lweqt, ǧǧan lɛada-agi, ketben imiren ɣef lkaɣeḍ aɣezfan i fettin medden akken qqaren seg-s, lkaɣeḍ-nni itennḍen mi fuken leqraya. Ama zik, ama tura di lweqt-nneɣ, win yebɣan ad iɣer si tektabt ad tt-yeldi, dɣa mi ara ifak leqraya ad tt-iṭbeq. Tarix n ddunit am tarix n bunadem, ittili ma tebɣam am tektabt ittweldin seg wass ɣer wass. Ɣef mkul tewurqet yura ayen iḍran, ayen iɛeddan, ayen ara ibedden d cchada i dayem. D Ṛebbi i yeldin tektabt n tarix n ddunit, d Ṛebbi i yeldin tektabt n lḥayat-ik a gma. Yiwen wass d Ṛebbi ara iṭebbqen tektabin-nni i sin, d netta ara yesɛun awal aneggaru. Kunwi yettruḥun ɣer likul, tessnem akk ad tketbem. Zik kettben s leqlam d lmidad, ulama tura tkettbem s stylo, ur nesmesxer ara lkaɣeḍ, yak? Acḥal i yeshel zik i uqcic ad isenɣel lmidal, ad ismesxer tektabt-is, dɣa ur izmir ara ad ikkes ccama-nni, xlaṣ, xlaṣ, ɣas ibɣa. Acḥal n ccwami i yettwafen di tektabt n tarix n ddunit, si lweqt mi i iɛuṣa Sidna Adem awal n Sidi Ṛebbi ɣer tura. Ilzem-as i mkul yiwen deg-neɣ iḍ-agi ad imeyyez wul-is, ad ifhem acu d ccwami ittwafen deg wul-is, ccwami n ssiyat-nneɣ ara ibedden d cchada ass-nni aneggaru, belli nella irkul d imednuben zdat Ṛebbi aḥeqqi. Ilzem-aɣ aytmaten d tisetmatin ad neqleb tura tektabt Ṛebbi, ad nɣer seg-s ayen i yebɣa ad aɣ-issefhem i lxir d leslak-nneɣ tura, uqbel ara teṭbeq tektabt-nni yeldin si lebda n ddunit. Nhedder ayagi, ccehr-agi, ɣef tewwura yeldin, d tewwura imeḍlent, ɣef leɛqel n bunadem yeldin i Ṛebbi d tafat-is, lakked wid iqqnen allen n lfehma-nsen i tidet Ṛebbi yettwafen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṛebbi yeldi-yawen tewwurt aytmaten d tisetmatin ad tsellem kul ddurt lexbar n lxir ɣef tektabt n tudert yeldin fell-awen deg Sidna Ɛisa. Anwa i yessnen ma yella uqbel ara d-yaweḍ lḥedd i d-iteddun, Ṛebbi ad d-yerr tewwurt-agi yeldin, ad yeldi tektabt-nni ines deg lǧennet, ad iqleb deg-s ismawen-nwen. Ma yella ur yettwaf ara yisem-ik di tektabt Ṛebbi a gma, acu ara yeḍrun imiren? Ad awen-ɣreɣ tura seg Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, awal Ṛebbi, i d-yusan ɣer ddunit ad imeḥḥu ddnubat n wid irkul ara d-yasen ɣur-s i leslak. Yiwen wass ittwakteb Sidna Ɛisa iruḥ ɣer Nnaṣira, anda yetturebba, akken d tanumi-ines yekcem ɣer lǧameɛ, ikker ad iɣer, fkan-as tektabt n Nnbi Icɛaya. Mi tt-ifsi, yufa amkan-nni deg ittwakteb: Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i, imi idhen-iyi i wakken ara xebbreɣ lexbar lɛali i igellilen. Iceggeɛ-iyi-d ad berrḥeɣ ttesriḥ i yimerhan, ad rreɣ iẓri i yiderɣalen, ad serrḥeɣ i wid ittuḍelmen, ad berrḥeɣ aseggas meqbulen n Ssid. Dɣa ittel tektabt, ifka-yas i uxeddam, iqqim. Tura ass-agi nessen Sidna Ɛisa ikemmel ayen irkul ɣef i d-yusa ɣer ddunit. Iqqim ɣer yeffus ayeffus Ṛebbi. Nukni i ken-iheddren kul lḥedd njerreb-it. Nessen tazmert n Sidna Ɛisa ad yerr iẓri i yiderɣalen. Zik allen n lfehma-nneɣ qqnen. Cciṭan isderɣel leɛqel-nneɣ i tidet Ṛebbi. Lameɛna neqbel lexbar-nni leɛfu Ṛebbi i d-iwwi Sidna Ɛisa ɣer ddunit, iserreḥ-aɣ, nukni llan d imerhan, neldi tewwura n wulawen-nneɣ i tafat-is, tura nella d iḥerriyen, mačči s lḥuriya n ddunit, lameɛna s tin n laxert. Sidna Ɛisa yeldi tektabt, iɣra seg-s i wid inejmaɛen, sebba ɣef i t-id-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, dɣa iqqim, yerja ayen ara d-inin. Akken ittraǧu-ken iḍ-agi, aytmaten d tisetmatin, ad tamnem yis, ad teldim ulawen-nwen i tafat-is, imi yebɣa ad yili d ameslak-nwen. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer i s-illa. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna, selkeɣ wid ibɣan, selkeɣ wid ibɣan. Nesla i ṣṣut-is i d-yenna, selkeɣ wid ibɣan. Lukan zemreɣ ad qerbeɣ ɣur-m kul yiwen yettḥessisen tura, ad ak-ssutreɣ, ad am-ssutreɣ a weltma, ma yettwakteb isem-ik, isem-im, di tektabt tudert, acu ara yi-tǧawbeḍ? Imken s lewhama ad tiniḍ, wissen, ncallah ma yebɣa Rebbi. Neɣ ad tiniḍ, d acu-tt taktabt-agi tudert? Rasul Yeḥya isefhem-aɣ-d di tektabt deg uwaḥi-ines, ataya wayen i d-yekteb. Ẓriɣ deg ufus ayeffus n win yeqqimen ɣef lkursi, yiwet tektabt yeketben am daxel am berra, ittudebɛen s sebɛa ttwabaɛ. Ẓriɣ lmelk iǧehden iɛeggḍen s ṣṣut ɛlayen, anwa yuklalen ad yeldi tektabt-nni, ad yerreẓ ttwabaɛ-ines? Ula yiwen deg igenni, wala ɣef lqaɛa, wala seddaw lqaɛa, ur yezmir ad yeldi tektabt-nni, wala ad tt-isket. Ttruɣ nezzeh, i d-yenna Yeḥya, imi ur yettwaf ḥedd yuklalen ad yeldi tektabt-nni, wala ad tt-isket. Yiwen deg lɛewqal ibedden dinna, yenna-yi-d, ur ttru ara. Ataya, yella yiwen yellan d lɣaleb, izemren ad yili, ad yeldi tektabt-nni d sebɛa ttwabaɛ-ines. Yenna-d Yeḥya, ẓriɣ imiren di ttnaṣfa lkursi, izimer ibedden ilan amzun imzel. Yusa-d, iddem tektabt-nni seg ufus ayeffus n win yeqqimen ɣef lkursi. Dɣa wid merra inejmaɛen dinna, ḍekkren ccewwiq ajdid, akken seǧǧden zdat izimer-nni iddmen tektabt ad tt-yeldi, qqaren, tuklaleḍ ad teddmeḍ tektabt, ad teldiḍ ttwabaɛ-ines. Alaxaṭer tmezleḍ, tefdiḍ i Ṛebbi s idammen-ik medden mkul lɛerc, mkul tameslayt, mkul luma, mkul lǧens. Terriḍ-ten d ddula, d lmuqeddmin i Ṛebbi-nneɣ, ad sselṭnen ɣef lqaɛa. Yenna-d Yeḥya, sekdeɣ, sliɣ i ṣṣut n waṭas n lmalayek ɣef idisan n lkursi qqaren s ṣṣut ɛlayen, izimer-nni imezlen yuklal ad yawi tazmert, ssɛaya, leɛqel, lǧehd, lḥerma, lɛaḍima d lbaraka. Irkul lxuluq ilan deg igenni ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa, ɣef lebḥer d wayen ilan deg-sen, sliɣ-asen qqaren i win yeqqimen ɣef lkursi-nni, yizimer, ad s-tili lbaraka, lḥerma, lɛaḍima, tazmert, seg lqurun ɣer lqurun. Mi ara yeldi tektabt-nni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, izimer Ṛebbi imezlen i ddnubat irkul medden, win ilan uqbel lxaliqa n ddunit, win iddren ass-agi f uyeffus Ṛebbi, ɛni ad yaf isem-ik, isem-im a weltma, di tektabt-nni? Ala d netta i yuklalen ad yeldi tektabt tudert, imi ala d netta i izemren ad ifdu wid irkul yettwafen di ddunit, f lqaɛa, seddaw lqaɛa. Yerna, ma ur yettwakteb ara yisem-ik di tektabt-nni ara yettweldin ass aneggaru, ḥessis, alaxaṭer illa lxuf fell-ak, fell-am. Ɣef ddula Ṛebbi yettwakteb, ur ikeččem ara maḍi ɣur-s kra n wayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid yettujerrden di tektabt tudert izimer. Kul yiwen ur nettwaf ara di tektabt tudert, ad yettwaḍegger ɣer lebḥer tmes. Tewwura mazal ldint iḍ-agi. Mazal yettraǧu Ṛebbi ad teldim tewwura n wulawen-nwen i Sidna Ɛisa, iwakken ass-nni n lɛaḍima-ines, mi ara yeldi tektabt tudert, ad tettwafem kunwi gar wid-nni i yefda si mkul lɛerc, mkul tameslayt, mkul lǧens. Acu ara d-tiniḍ iḍ-agi i Sidna Ɛisa yettraǧun ad ikteb isem-ik, isem-im di tektabt-ines, wid i yefda? Ma ur tessineḍ ara, amek ara s-tiniḍ tumneḍ yis, tettekleḍ fell-as i leslak? Ɛawed imeslayen ara idekker tura i gma-tneɣ. I kečč kan ay izimer Ṛebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen inek. I I kečč kan ay izim n Ṛebbi, i kečč i yellan d amsellek, i kečč kan i yemmuten fell-i, ad iliɣ daymen inek. I kečč kan, i kečč kan, ya namsirt, i kečč kan. Tura, ay atmaten d tisetmatin i yefda Sidna Ɛisa, ferḥet imi ttwaketben ismawen-nwen deg lǧennet. Lameɛna ila lwajeb fell-awen mi mazal-iken deg ddunit. Sidna Ɛisa yeqqar-aɣ-d nekkni s lmumnin-ines, kunwi tellam d tibratin neɣ d tiktabin ittuɣran s medden akk. Tettwaketbem mačči s lmidad, lameɛna s Ṛṛuḥ n Ṛebbi lḥi. Mačči ɣef tilwiḥin n wakal, akken xeddmen zik, lameɛna ɣef wulawen-nwen. Ttaḥqiq-nni ay nesɛa s Lmasiḥ ɣur Ṛebbi, ur aɣ-d-ittak ara ssebba ad nxemmem kra ɣef iman-nneɣ amzun ikka-d seg-neɣ. Lameɛna tazmert-nneɣ tekka-d sɣur Ṛebbi. D netta i aɣ-d-ifkan tazmert ad nili d iqeddacen-is, ad nxebber lexbar-agi n lɛali i wid i aɣ-d-izzin, mačči s tameslayt kan, lameɛna s wayen nella kul ass di tikli-nneɣ. Tiktabin yeldin, ittuɣran s imdanen akk. Iqqar-aɣ-d Ssid-nneɣ iḍ-agi, aql-iyi sserseɣ zdat-wen tewwurt yeldin, ula yiwen ur izmir ad tt-iskur. Lḥemdullah. Ad aɣ-iɛin Ṛebbi. Kečč kan, i kečč kan, ya namsirt, i kečč kan. Yemken ila yiwen ittḥessisen iḍ-agi, deg leɛmer i tesliḍ imeslayen n Inǧil akken tesliḍ tura. Ma tebɣiḍ ad tqebleḍ tektabt n Inǧil, kteb i Ccix Ɛli neɣ i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ur tettut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen. Ataya win-nneɣ tikkelt nniḍen, ma tebɣam ad aɣ-d-tketbem ad tessutrem tektabt deg Inǧil. Ccix Ɛli neɣ Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi. A wen-ibarek Rebbi. Azul fell-awen. Ya Rebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen deg nadam yellan. D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, ya takni mi Rebbi ad t-tafan. A Rebbi ḥun ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Rebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer leɛyaḍ medden dayem ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsent wallen-is. Ya Rebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ɣef tmurt-agi akk Rebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixezzren ɣur-s, s tafat-is i stixren ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul ad ten-ifres. Ya Rebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden.